boigo ekogokia riso nyao chingaki ogoswasa igakurigiriria amabati yayiga ntubwate etime ya Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibiko babwate boomerang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati aliaye chigage emerunge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukeyiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri g'ubusongo iyo irangene neduka ya Safaricom boigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase chinamba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Mu manchwa omo rigera lichinsa ninya chia abantu batukuri tukeliga aliya 23 omutinyo kyanda mwaka bwa 2025 kene kyonga chinsa inya senchira yobo kiranu chinigongoro kwaro ni watoto onyaingiri na aya negati ya na kwariganirie ase ekyonga chinsa inye magaro yale atakuwa na shughuli nyingine. Atafute mkutano Nyantrago iko, Mosocho iko, hata Ugembo iko, utaweza fanya mkutano yako kule. Lakini mkutano ya Ijumaa atuongei siasa yoyote. Ikiama kia ODM kugenda kwiroberia somo yiga ho gucengera ko bawo ase myaka 20 rituko lya Ijumaa segeti kia Gusii Stadium. Polisi ngaya atingite. Bono iga ngoja wakerwe siminga nyatuongi otokire nyumba arimete usakwete Omusaja yomo gutuka gasirite mabugaye magiga yo gutegerwa chingoma chintindi n'abantu batamanyiri. And we agreed that all grievances can be discussed without us
going on strike which affects our learners. Mwasiri w'ekisemi Musike Julius Migoso gamba kubolia aborokia b'ech university kwera n'emirimo kingaki kingwana kigendererete. Mwancho murigili kionga chinsenye nigo toguchaka kurwa art chinsemo chia anyabisaba yogo toga mebunge ya Nyaribali chache ase county ya Kisii aso basokana mu biwe paro nyaka okane kibwa emagoro bayalero ase abandona batano batatoba batereni gweso basokana uyo kokwana chinga kechyo omuwaziri bo bachano ime ye county ya Kisii Mwesikero na Nyakweba nigana kibuna abo bantu batereni gweso basokana uyo nigo serikali ya county ya Kisii irajigo yasonania na konyara kabageko basira. Jengoro Ronald Nyakweba ibondo muwaziri bwamangana yobochenu ase county ya Kisii serikali yo mugabana wito twanjete Paul Simbarati nanyore report nga amaba abantu baumire gaiga ndo bisi na mnyoga ne ambulance twaja gokonya abaminto bari barenge involved ase amangana yaba gaiga Dada ko reporting twabashukurikiire bari baumia bobe batatu babere baumia so mutwe kayo moko goroko moko ko beting kwabuneka abandi banyara majira kidogo bonse twabashukurikiire bakire KTRH bari baumia bono bakikwe ku specialized treatment abanyagitari baito bari train ndamangana yo boruire ari nyagitari KTRH igopna to kwana iga bairiru emergency kogendera bagosugurikirwa to sabere babebuja bagirane bajakora kigashya na bakachya botamu bigo pole ase bari baumia bari sinsari batana kwa Dominica dolare ute sari motanga ya taranga sawa Leo wangu omoigoro nyamagwa nikagitie kenege koneki abeire kenene esa abana baito baenda kurigeri banyorire medano yo mugatako na webwegari yo goteresa ya gure inani ngosabaga kinyasae akune serikali etokonye etobekera none tibambwe aki abana baito baenda kurigeri bakari kolera nyagitari bagotanga none abarugi babo mbama etiesi bakare akinyasae na abanyanyimbo kurwase getaseni gya karoka nigo bachakiro butuki ase egekore egegotebekana omusacho mabwe myaka yegatwa asa Elieta Evans Nyatuongi atokaga asiretio mabwaye ase nyomba yaye ayambagiga yogotigerwa chingoma chintindi nabantu batamanyirire matuka make aetire unagotumanya mulikito Polycarp Okara nime yekinyorekiga Kenya Ntrago Nyabiosi mi location yiga ya mochenwa ewadi ya gesima ebunga ya bugututu bwa masaba asaba menya baiga bakira mone kiondoko kubwatikanamo nogosira kwa Evans Nyatuongi kurenganamo n'umutulete kurwa sorgo ngori gasirita Joseph Nyamongo nigo akwerenganya gusira nigo eikiri yaeta banyara ko bako bacana amona ngina ase amoita ngina into kurenganamo nere agoteba ng'abantu mbali bacha batamanyakaniti abo bamutigera chingoma chintindi unawika atoka lero gasire tubugima bwaye ine sirende ya korekanire gaiga kurwa about wiki iria na inanyorete report igoro yo mwana yo tunyorete nkaire report nganyibeka so mugambi mwasani chief ikaranye be kororo mongina nyene oyo mwana asirete igo bamojanete no mwana oyo nkamutebia agenda nyagitari obeke report ya police akagenda akarwarigwa lakini tanyorogethi kwirende nga muna rwarigwa ngo mubori ngwa agenda police nga yatingiete
bono iga ngoja gwakerwe siminga nyatuongi otokire nyumba arimete gusakwete bono iga muna ruma sinyugwete banya gukwana nanye n'abasikari muna batwire umubiri uyu igo banyora ng'a nabagwate injuries ase umubiri negento ng'ina asireta Briska Muraha akwerera ng'a omwana oyo yeniga nyarete kobaga gwitwa amo n'abantu abo batamanyekaneti abo bamutigirete chinkoma chintindi. Omwana oyo bono taringe ngende narwarete kinchira getega bono oikire rende esakure abantu bachaga iga bakomba kumuita ndeke nkumanya bono timbamanyete nonya noyomo banyakenyero abo iga nigo baereire na goteba buna nyagusira Evans Nyatuongi igo omutuoye otekeraneti buya egento baichanire ninki kirerete ere omonyene kunyara kobaga kore marigwe egento kiaretere amakuru ya iga. Omwana oyo nabare akororekana ng'a nabwate problem lakini bachite bakamujana n'omong'ina omong'ina agantebi ng'ana mwaka Jumatano eria nkamotebi ng'a genda nyagitari orwarigwe ogende polisi obeke ripoti amaecha kuimoki wairwa approved school lakini mong'ina oyo tachi gokora igo mpaka bono muno omwana oyo acha gotoka are nyumba mbono nachire konyora rumors iga ng'a kero kende iga eitire bono nigo bagendere ko bakuburia serikali kwenekia gokora obutuki bwayo bwikirano eri komanya ekikirira ogosira kwaye semba baraba na bagonkonya na bana nachandekire etoro omuichano tumire rituko ria rero nganya tungiosire lakini ogosira kwa Nyatuongi no into abakenyero ntomanyeti twatigira serikali echunguse ngora tomanye nginya tungiasirera ntanya kogosera muntu tanya korumwa abo tumumate no mwana omuya nabo tomaite gwikira ntramangi kegende tasikinyo mbwero nyagusira ni gorusi gwa Sechinseme Chiga oyo onyaraka bagokwirwa wika senkendu ya keroka chinga kibutuki bwachakirwe kuripoteria egetesene kyo wanchite kya gatembe kora Sechinseme Chiga chikanyero kya Nyantrago nyabyosi ime yewaliga ya gisima ebunga ya bugututu bwa Masabe county ne Nyamira inche konguru kwa Polycarp okara ekiama kia ODM niko kiendete nemirobeli yonthi yogochigwikirania omoyego omonene ayo bogochigochengira okoba gwekiama ekio ase miaka 20 omoyego yoranya koba gokoreka rituko ria Juma ase geti kia Gusii Stadium niko gendete kurobeligwa gwetera ase obuteneri bwaye omuteneri bw'omoyego yo Omosike Junet Mohamed oyo omurai bwabake ase bunge nene oyukirana rituko ria lero na gokora ebikaro ne chingwana amo negati ya borai bikiama ekikuru ase county ya Kisii bakora abantu mugavana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simbarati oyubo igore omokonyi bw'omurai bw'ekiama ekio nagotume murigito Diponi Asanya Chingaki ekiama kia Orange Democratic Movement ODM bagenderete kuyarigania asoguchingira emyaka 20 gesa ekiama ekiagecha ku mwaka bw'echiru 2005 nigo omonya kirogo bw'omuyegojo iga Junet Mohamed aikirana imeyegeti kia Gusii Stadium kurotota amariganio y'erituko ria Ijumaa tariki 25 nemo vile tuko tayari kwa mkutano wetu ambao tutaufanya Ijumaa wiki hii hapa Kisii. Serikali ya Kisii ya county ni ya ODM na tunasherehekea miaka 20 ya ODM. Kwa hivyo tunataka kwamba tukaribishe kila mmoja ambaye atapata nafasi kuja siku hiyo. Gukona chingaki echo ni gateba ngabune chama ya ODM ni gobagenderete gwetogeria kigima kubatakana ngati yebya mabiri bikoro byakolire myaka menge. Tumeshukuru sana vile tunaona maandalizi yanaendelea. Tumekutana hapa ofisi viongozi, chairman wetu wa branches kutoka Kisii County yote, na viongozi ya County Coordinating Committee ya chama pamoja na speaker pamoja na majority leader. Tumezungumuza, tumekubaliana vile tutafanya sherehe siku ya Ijumaa tarehe 26. Sisi tunataka kusherekea miaka 20 ya chama chetu cha ODM. Vile mnavyojua vyama vingi hawajafika bado miaka 20. Vyama chache ndio wamefika miaka 20 wakiongoza nchi hii
kwa njia ambayo ya utulivu, kwa njia ya amani. Vile mnavyojua chama chetu cha ODM is a national party, ina wabunge na viongozi kutoka Mandera mpaka Busia, kutoka Hispania huko Migori mpaka Vanga huko Pwani, kutoka Rift Valley mpaka huko Western Kenya. Umugabano bwe county ya Kisii Omusike Paul Simbarati nigatebirenga kurengana nemero bile babegete yo gucengera emyaka 20 litukelio tibali guchikokwana siasa ende asebabolirie murayonde. Yote ambaye atakuwa na shughuli nyingine atafute mkutano. Nyantrago iko, Mosocho iko, hata Ugembo iko, utaweza fanya mkutano yako kule. Lakini mkutano ya Ijumaa hatuongei siasa yoyote. There is no politics. Sisi tunasherekea miaka 20. Tutakata keki ya ODM. Kwa hivyo wale ambao watakuja, wakuje ni wana ODM, na wale marafiki wa ODM mkuje tusherekee, kwa sababu chama hii imekuwa mizizi yake kubwa iko hapa. Kuwatikana serikali ya kaunti ya Kisii nigerense ye kiama kia ODM nigo bare nomero bilio yogo chikotigara asoburai nonye maiga yobochori bwo mwaka bwechiri bibere na 2025 obubori bosio. So Kisii government, serikali ya kaunti ya Kisii ni serikali ya ODM until such a time when another government will be elected, and that is in the election of 2027, and we will make sure as ODM we retain the government of Kisii under ODM. We will make sure, as we have done it. As you are aware, since devolution came into place in 2013, the county government of Kisii has been ODM. So we are coming here on Friday to celebrate with our government of ODM. Kuripoti rikita senikia ukia Gatembe kuroiga Gusii Stadium kaunti ya Kisii letera na nkuru kwa Dipon Hasanya. Na abasae nigo baborigwe gose basegetire kunyaraka bagwetanga kura gutumika bube n'abana siasa anamano asokoreta chiburaburu ogwana chinga kichege karogose omusangeragano bwa n'abamenyi babo samaro bunge ya West Mugirange County ya Nyamira omuchivu ipo musike Silvana Zozoro oyo ora erombe y'abarai bali bagosegeta serikali ya Broad-Based niganyaraka baboigo gagokwanira amange igoro ye serikali aboigo gosijingwana cyanya ko baboigo chigosegetwa mone gati y'abarai bali bekira nasizeme cyumuna gutumanya muri kedo Daniel Onteri. Umuchando w'abasae gutumika bube na muno n'abana siasa ni kyo kyagaindire ko ba umuchanda sige kabono obube weirire nonye nabande gosirie magimabo nabande gotigirwa chingoma chigeka nabono abarai ao niko bagaindire kurwa esegeta sebale abasaya bange konyoraga muchandikire tabana siasa bube bakokoto mu abantu ngagenda bugolia magena genda ase mukutano yo Rwani abantabwo ngagenda matanga omuntu oyu takomanyeti muntu oyu no rwara no kero ko umire siasa eyo tago koira nyagitari omuntu oyu no kwatago cha matanga omuntu amanyete no soro njerero kende kembere bali ababisa bane bonse ba siasa bago cha kondora ayambali go cha gokora eto gwekaine ekere tu akore gukora koruga ogwakero orito omukagirete ntori nere osentore nere na mwakira matenga rero nkwora nakurima otenga na inche mami ninche nkurime na inche proper tu akora na obugima bwana gochya ayo mwana siasa kujya kogechi omwana inche kujya kogechi kuna bana siasa ngore nayo tsireiri asense mwende abarai gete nigo baragirwe kiara asichinkwana chirengete kongaina bakenya bakawaida echichiko batanga kurwa kweroberia na muno kebo chenu obego bakwandire goroyo gukwama kwa magendero asichinsemo ao na muna sebalia bagupinge serikali no taganika songo yo nyore binto omagwa kiro muntu mngawotagete ko chimutu abo baminto bane gotagete tigatobwaterane esengejo siasa ere myaka ebere gochakera bono iga emyaka ebere gochakera bono iga siasa ere gatiane nyinge asense mwende abarai abaiga nigo baburire abamenyi be county ya Nyamira kubwatesie serikali ra robono iyo bateba yarorekanire gutwara ubuya nekirengekia asomo Kenya. Kwanza mheshimiwa rais wameomba barabara. Jambo la pili mheshimiwa rais kando na barabara wameomba maji. Mheshimiwa rais kando na barabara na
wameomba maji, wameomba stima. Amangana siasa tuyatoratiga semono tokole development tobwatisie William Samoei na anda tiambate enembulego tuna Nyasaye na regora Nyasaye buri 2027 William Samoei Ruto na anda nere president njebune chairperson gari bunge ase committee ko yenda inkaransense neche ya road eche ya estima eche ya budget mbori bintu byabo keira ngaibire taibo ntuwa tolima ya Ruto kumu na kupona ntuwa yatanese serikali iki ntuto ko na korea taranera tota agokira na torasu na gaki amba tukonganga kare nkorubuthere getaseni kya tembe korega se county Nyamira literane nguruko Daniel Wontiri na mujumbe w'ebunge ya West Mugirango musike wakil Steve Mogaka naranika bolje bamenyi bechinse mecho belikia sobwango ribanyaka bakanyarra estima asobeganya kabaka kwalina amagendro amange ayuaganta kwa ime yebunge yo munagotume muri tofauti kari Desemba se entunda yende nigo abamenyi bebunge ya West Mugirango baria batabwati estima basemiwe goichoria erio banyore oburabu ase binyoro byabo ukwana ayaiga no mubunge bwebunge eyeiga omoske Stephen Mogaka oyo otebire serikali nigo ebegete ensemo kibesa chisaine erio korora kera oyomo nkonyora re estima gutobekere constituency yane kibesa 500 million ora choni tora apply stima otoongo soko ekero egipindi yewe ka 2027 etokitura wiki stima kuraje apply stima hene okobeke musa kayeso korwa kibali byoka ne application yawo ase ensemo ya magenderero yechipara nigo mubunge oyoiga atebire obokongu obwo aberega gutwara amo no mwenjinia oyokonya utenenerete chipara imeye county ya Nyamira nigo anganyigwa kurwaroro amo ne serikali enene naigo chipara chionsi chikabatikarera aba West Mugirango ekibono abaenekeire buna chipara chingiya nchichie kogenderera koroisiwa ase boigo agenderera wakira serikali geti ngambe yamono aso wanjirana ipara ya pondeni kogenda magombo gochia kobekwa erami kere president ya cholu Kenya ga yazote biloto bekirira oyo wana chiete kamuchuka kamotemina ayenoyo gatani naye osoka kungwa utatobekere tirami saelamu kuna ikarara banchi Eri sababu nacha nabuja ipari hiyo ngwete sitabu sababu ya etabu kichora ya sababu bina matuta mwini ile kumwami kero monto ipari yeme mbuya nsimubi kubatekana na yaiga nigo mubunge oyoiga amentana goteba tagwechia gwanjirana ebunge ya West Mugirango egenderere gutikara maiga ase amagenderero constitutions yakora nide isaga niteke sangete tokuna gweta iga kuna kusindikisana chise chile omutarira miyo onero Mugirango asana korubona ibakokira nabageni bana bakurwa harule ihamire biteteka abantu to Westige naba West Mugirango namana yawe batutene mu gasongo totene na West Mugirango teko West kwa enemo nenjira yoke ko West kwa ne yatwa kwa kasiasa siasa hii siasa yokorama umuntu wato muyo Chingaki echecho osabire abantu baitange kurwase okwebwatirania na siasa cy'umwaka w'igirubere na 2025 Uruto rw'ikongake ni kwa 27 kwa na abantu rw'ikongake yes uruto rw'ikongake kibono ngokogenda ndase Tanzania eloko yabotebanga siko baka wata bigera cyane bakuri y'abantu onyinga twiri twarwe simo moshi tutikane chikora cha 2027 turasoke ibintu byakene n'itubira ikikanga ingakizine robo no kila kiwo kusaba kwa right abiri kama bisi
Inko reporter Getembe kurwa igabigege igiye gutuka imeye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Jeff Atigad Gisemba. Na asentunda yende amate yomugavana mutangani gwe county ya Nyamira omusike John Obiero Nyagarama nigo yesokiri na gukondera igoro yo kungusana na kugenda kane kwasi amateyo asoanya kabako bolie bitambukiro aho konyara kawe kwemukigwa elio kugayana okungusana na ose okobachana hakugo kwenda kane kwa ase amateyo uri musi y'abantu ibintu byaye mbitigarete mutakata bik'abantu rende kya nyumba ibere wana akagera n'ibintu byonse wana kine ibintu byonse nakitokora abana bwana abwate abana kaire tabana abonyo irete naende nkya komentera abantu bandi kuri state certificate naende okoira abana bandi inenge nchembe ndo tagete omongino yatusike asike n'abana bo mugaka igapa elinde muna basikaine akago cyana aro cyana amateka batumara umucyoyi naenda mane basimwete nabona mumusiyete nana ko igode nana ko rangi munangire nda baki micharo nekara untana ko kurangire ndara ki mungina ko myoki gwale ko rwaliki tunto maye tino mungino yachete ko korengereria agacha gutwara abana aba akoroka abaye abana abumba bugate abanyene aba complain nobo mane ba complain abana abuna ababo onye omongina ka bugate documents chinde chikworo kinga abana abuna abaye gosomugaga na muborerete na bago chirenta tuamo request ria chiche gabo tamba matuka mange achiche egera bana baje gokora succession nero bugata all title tits including bage chesku digakona gotosoka chi media twara mu chi media twakora obosoku chi media na tata no mundu bwesigete na into nabantu twesigete tiganya sa koro gwanja kwae right now as we speak abana ababane barabunkorra tuarenge bagosomigwa na tata ababande baetane tibabere babekeire John Obiero Nyagarama onyo omonto kare gusio osireti omwana omunyaruka no mumura ekiagara ntuntu ana korrabieni ebyo genda chiemba siari morigere limorole because this is speaking. Let Interpol has taken it, everybody has taken it, chi document ye chimoro chaiga na umoko confirm koru DCI na umoko confirm koru deaths and birth registry na umoko confirm from the county commissioner na umoko confirm from the commissioner embassies everywhere. Iko mondo taba isa gocha gotobekerere bintu pato sereri elieta lieito buna abantu banyagarama nangoira tuarenge abana babantu yaya na mancho mo rigereri county ya Nyamira nigo yabwatokire chishiringi chimilioni 20 gocha sebyombe liko konya abaremi abakabake asoko ganderia no bulimi bwabo okwana chingegecho nigo banyaka bakande kuna nigo chibese chiraje kabuna chiloni gocha sabalimi abakabake chingake baranyaka bagotwara okugania alitikoria rero twachagaiga kurwase chi ward chons chisako ichiachaga chons pia 20 gochase program tubwate kurukwa NAF CDP na a program funded by World Bank obako yibente kurukwa inclusion grants boniga na baye guchicheck konyatu aba training yonse baetire na kibago chiko otumia chibese chiga and after ba recruit abaremi abange ndotagete bakine bagenda as producer organizations itikoria rero ubyarenge ebyombe 21 lakini ende CDDC emerongevere Tria Nempanad Maina mwaziri wa biashara pamoja na cooperatives ase county yetu ya Nyamira asitikoria rero twachiraiga ko ena na chicheck ase program tubwate wetera a grant kia World Bank ase program tubwate kurukwa nafsi lero iga tuaba kere sako a check ya 1 million Kenya shillings na ende bochimutua iga ntoba ege ntwe kurunga matching grant ase chiwe sachirira toke ba seviri mtoru chibesa
chibwekaine chiri basebire gwikira umonjo murigeri no tukorera ikionga chinsa inyeri tukeliga alia rero alia Jumanne tariki 23 Jomotienyi okiano mwaka w'ikirwe na 2025 njeni ngongoro kwaro ni tutunyagire kuranza memenyererio nigakorwa Wilson Makoli namba kuranza transmission nigakorwa DJ Alsan kenda otwarugurigo bya imiyaga Tembe TV kionga kya mugusi wairo boigo otware botkobe. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo yokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomenya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri ry'abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwe trase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka